A ver, te enviaré un audio, pero estoy en una habitación en muchas literas y hay una persona roncando muy fuerte. Si se escucha, si se escucha un puma, no es mi culpa, ¿vale? Tendrías que conectarlo en phones porque no sé, tío, o sea, de verdad que no sé cómo alguien puede roncar así.